IFM News. Lokal. Idol Lawrence, go ahead. Nagyaman ni Governor-elect Cecilia Araneta Marcos kan Senator Amy R. Marcos iti kalkalpas nga inauguration ceremony dagiti na nga baka kandidato iti napalabas nga eleksyon dito Ilocos Norte. Kuna ti Governor-elect at dagiti proyekto iti agdamaket iso iti rinugyan iti sigod a gobernador nga itan ket senador ang makunana nga agpaiso nga ay mi solusyon kabayatan na. Nagyaman pa iti Gobernador-elect kadagiti duwa nga diputado iti Ilocos Norte para iti agtultuloy isuportada dito probinsya. At man iti paset iti panagsarita ni Governor-elect Cecilia Araneta Marcos. We have our beloved Senator Amy Marcos, who was governor too. Thank you, Manang, for all that you have done for our province. Much of the programs we are doing now has been started by you. Indeed, Amy Solution. To our Congressman Ferdinand Alexander Marcos and Congressman Angelo Marcos Barba, thank you for your continued support to the province, to the provincial government. In cooperation with you and your offices, may we see more progress in our communities. We also have our Dayta iti paset iti panagsarita ni Vice Governor-elect Governor-elect Cecilia Araneta Marcos. Mainag iti daytoy ket nagyamanan na iti baro a Vice Gobernador Matthew Marcos Manotok iti pananglukat na iti ridaw iti oportunidad wenno iti posisyon gobernador ket ditoy a pinadayawan na ken pinalakpakan da iti baro a Vice Gobernador para kadagiti na ubraan na iti probinsya. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen. Maraming